Ndai dang lu ai lam, dang lu ai ahkang gaw, Madu Yesu Hkristu shi kaw nga ai lam hte, dai dang lu ahkang hpe mung shi hpe hkap la kamsham ai, dai ni anhte Hkristan ni hpe mung jaw da nga ai lam, shi galaw lu ai zawn, anhte mung lu galaw ai lam hpe anhte hpe chyum mungga hta tsun da nga ai. KBC mungdan kata mungdan shinggan kaw shanu nga ai tsawra nu wa hpung masha ni hte, dap kalang mi bai KBC muna kyik hkai online manap hprim hpram, nawku daw jau mungga hku na Karai Kasang a mungga hte rau n-gun atsam jawm la na ahkying aten lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Dap kalang mi bai anhte rau sha n-gun atsam jawm la na, Karai Kasang a mungga hpe, ga baw hpe gaw, dang lu ai ahkang ngu na mungga ga baw jaw da re. Dai ni anhte Hkristan langai asak hkrung hkawm sa lam hta, n hkru n hkra ai lam ni, hkrum katup ai hte tsinyam tsindam hkrum sha ai ni gaw anhte byin nga ai lam rai nga ai i. Ndai kata hta anhte kamsham ai Hkristan langai hkrai hku nna mung, nawku hpung hku nna mung, kaning re ai myit marai, makam masham hte anhte sak hkrung nga a ta? Ndai ga san kata gaw, dai ni anhte dang lu ai, ngu ai Karai Kasang a mungga hta lakap nna, anhte chyum mungga manga hta anhte n-gun atsam rau jawm la na re. Shawng nnan hku na gaw, Luka laika daw kaba 10 daw kaji 17 kaw na 19 hta lawm ai i, ya grau na daw kaji 18 hta rawng ai gaw, dai ni mungkan hta n hkru n hkra re ai lam ni gaw, byin nga ai lam re, Satan a shabyin shaplai lam mung nga ai, rai timung, ndai n hkru n hkra ai lam ni mahkra gaw grin nga lu na n re ai lam hpe ndai chyum mungga hta anhte mu lu ai i. Ndai gaw ga sadi jaw da lam nga ai i, ngwipyaw ai lam bai lu na i. Satan gaw hkrat sum mat na, Karai Kasang a mungdan gaw dai Satan a mungkan hpe dang manga kau na lam tsun da ai i. Luka laika daw kaba 10 daw kaji 19 kaw anhte hti na n-gun atsam jawm la ga, hpa baw tsun da ta nga yang gaw, Luka laika daw kaba 10 daw kaji 19, yu mu, lapu hte nkau gawk ni hpe kabye lu na hte, gumlau ai atsam nlang hte dang lu na ahkang ngai nanhte hpe jaw made ai rai nna, hpa e mung nanhte hpe hkala lu na myit dai n rai i, anhte hpe ndai dang lu ai atsam jaw da gaw Karai Kasang a makawp maga na lam i, anhte hkala nkaba laga mi hkrum na n nga na lam hpe mung ga sadi jaw dan da re ai i. Anhte kamsham ai anhte ni gaw i, dai ni Madu Yesu Hkristu jaw ai, dang lu ai ahkang hta lapu nkau gawk i, ndai gaw Satan ngu ai n hkru n hkra a hkrang sumla ni rai nga ai i, ning re ai n hkru n hkra jahkrit shama lam mahkra hpe dang lu na re lam hpe, Madu Yesu Hkristu shi nan dang lu ai wa re, shi nan dang lu ai ahkang hte ndai Satan a n hkru n hkra mahkra hpe awng dang lu na lam tsun da ai. Dai zawn re ai atsam gaw, dai ni anhte Hkristu hta kamsham ai asak hkrung hkawm sa lam kaw na rai nga ai i, hpa majaw nga yang, Yesu Hkristu gaw mungkan hpe dang ai wa rai nga ai. Anhte Yawhan laika daw kaba 16 daw kaji 33 hta mung, Yesu Hkristu gaw jet ai ngwipyaw simsa lam hte dang lu ai lam jaw na lam ga sadi jaw da ai. Dai lam gaw ndai mungkan a mayak mahkak tsinyam tsindan lapran kaw na re ngu i. Ya Yawhan laika daw kaba 16 daw kaji 33 hpe anhte hti yu ga. Nanhte ngai hta ngwipyaw ai lam lu la myit ga, ngu nna ndai ga nanhte hpe tsun ni ai. Nanhte gaw mungkan ga e nni nkri hkrum sha na myit dai. Rai timung, dakring dakang rai nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau ni ai, ngu nna tsun wu ai, nga i. Ya ndai mungga gaw tsun tawn da i, grau na anhte daw kaba 12, daw kaji 23 kaw na 26 hta, Madu Yesu Hkristu shi nan nni nkri hkrum lai wa ai, i, hkrum sha lai wa timung, dai nni nkri hte mungkan hpe dang ai lam tsun tawn da ai, i. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni hkam sha na ngwipyaw simsa lam i, lam gaw i, ndai ru yak shoi hpa tsinyam tsindam n nga ai kaw na n re sha i, dai byin nga ai lapran hta lu la na lam re lam hpe ndai chyum mungga gaw anhte hpe n-gun jaw nga re. Dai ni anhte lu la na ngwipyaw simsa lam i, anhte hkam sha na lam i, kabu gara lam mahkra gaw tsinyam tsindam ngu ai, n nga ai, jahkrit shama ai ngu, n nga ai kaw n re sha, dai lapran kaw lu la na re ngu lam hpe, anhte chyum mungga hku na Madu Yesu Hkristu anhte hpe n-gun jaw nga lam re i. Rai jang gaw, ga san gaw, Hkristu gaw mungkan hpe dang ai wa re i. anhte shi hpe kam ai ni gaw taw i, Roma laika daw kaba 12 daw kaji 21 hta n hkru n hkra ai hpe Yesu shi nan dang lu ai i, dai dang lu ai ahkang hpe shi hpang hkan ai anhte hpe mung jaw da let, dai hte maren galaw na matu mungga hta tsun tawn da ai lam hpe anhte mu lu ai i. Rai gaw, dai ni anhte ndai dang lu ai lam, dang lu ai ahkang gaw, Madu Yesu Hkristu shi kaw nga ai lam hte, dai dang lu ahkang hpe mung shi hpe hkap la kamsham ai, dai ni anhte Hkristan ni hpe mung jaw da nga ai lam, shi galaw lu ai zawn, anhte mung lu galaw ai lam hpe anhte hpe chyum mungga hta tsun da nga ai. I, anhte gaw, dang lu ai atsam lu la na matu anhte hpa ra nga a ta? Anhte hpa galaw na, kaning rai lu la a ta? I, Ehpesu laika daw kaba 4 daw kaji 13 kaw hta tsun ai gaw, i, Hkristu hta shadawn ram ai gawng shing-yan lanam hkap ai lam re ai. I, ndai gaw Hkristu hte shadawn ram ai ngu ai ga shadawn gaw, i, dai ni anhte masha gaw hkumhkrang hku na kaji ai kaw na kaba wa ai, ngu ai ndai hkumhkrang kaba wa ai lam n re ai, dai hpe tsun ai lam n re ai, i. Ya grau na ndai gaw, ndai ga shadawn jaw ai lam gaw, i, wenyi kumhpan na lam re ngu lam hpe anhte mu lu ai, i. Anhte Hkristu hte pawm hpawn ai asak hkrung lam re ai, i. Dinghkrai, ndai tara shadik ai lam n re ai sha, Madu Yesu Hkristu hta lanam hkap ai ngu, shi hta pawm hpawn ai asak hkrung hkawm sa lam re ai, i. Anhte makam masham hta myit hkrum kagyin gun dun na shawng lam hpe, asak hkrung na lam hpe tsun tawn da lam re ai, i. Hkristu hte bung pre ai, Hkristu hte lanam hkap ai lam gaw, dai ni anhte mungkan a n hkru n hkra lam mahkra hpe mung dang lu na lam re, i. Anhte mungkan a tsinyam chyindam n hkru n hkra ai lapran gaw anhte ngwipyaw lam dang lu ai lam lu na matu gaw, anhte Madu Yesu Hkristu hta anhte ni gawng shing-yan lanam hkap na lam hpe anhte kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung masha ni hpe n-gun jaw da ai. Karai Kasang gaw, i, anhte Esaia laika daw kaba 40 daw kaji 29 kaw mung hpa tsun da ta, i, Karai Kasang gaw anhte hpe n-gun shaja ya na atsam jaw ya wa re lam hpe tsun tawn da ai, i. Dai ni anhte mungkan ntsa n hkru n hkra ai tsinyam chyindam byin nga na re, i. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte shi hpan tawn da shinggyim masha ni hpe n-gun shaja ya wa, atsam jaw ya wa re lam hpe anhte Esaia laika daw kaba 40 daw kaji 29 hta mung anhte mu lu ai, i, ya ndai kaw tsun tawn da chyum mungga gaw, shi gaw n-gun yawm ai ni hpe n-gun shaja ya nna, atsam n rawng ai ni hpe atsam shalaw wu ai, nga i. Anhte gaw tsawra nu wa ni, hpung masha ni, i, mungkan hta n hkru n hkra ai tsinyam tsindam gaw byin nga na re, i. Kaning re ai aten hta mung, i, ndai mungkan hpe dang lu ai wa gaw, Hkristu hta anhte kamsham let, shi hta manoi let asak hkrung na lam re ai, i. Dai nni nkri mahkra hpe dang lu ai atsam mung, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe jaw da nga ai lam re ai, i. Hkristan jet ai ni gaw, i, dai ni anhte Hkristan jet ai ngu tai ni gaw, n hkru n hkra ai tsinyam tsindam hta tim, Karai Kasang hta kabu gumrawng let, shakawn shagrau ai lam hpe galaw nga ai lam re ai, i. Dai ni anhte tsinyam tsindam n hkru n hkra lam kata kaw mung, anhte akyu hpyi lam hpe matut na, anhte akyu hpyi lam hta ja ja anhte tsap nga ra ai, i. Dai ni Karai Kasang hpe nawku daw jau, nawku hpawng ni hta mung anhte shang lawm nga ra ai, i, n mai shayawm ai, i. Dai ni anhte shada da, tsinyam hkrum ai wa, tsinyam hkrum ai shada lanu lahku hkat ai lam, shada lanu lahku hkat ai lam hpe mung anhte matut galaw nga na lam re ai, i. Tsinyam kata hta Karai Kasang hpe shakawn lu ai ni mung, anhte tai lu na re ai. Dai mung Karai Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe jaw da nga lam re ai. Dai ni anhte Hkristan ni hkam sha na ngwipyaw simsa lam, ru yak shoi hpa tsinyam ni gaw, i, dai zawn re ai n nga shara kaw lu la lam re ai sha, dai byin nga ai tsinyam tsindam, n hkru n hkra ai kata kaw anhte ngwipyaw lam, myit mada ai lam hpe anhte lu la na re ai, i. Tsawra nu wa ni yawng hpe, tsinyam kata kaw dang lu ai atsam Karai Kasang jaw ya u ga law.